Nie warto być pasernym, hajcu sługą biernym. Nie warto być nim, chłopak ulicz się z tym, że najbardziej zachłanny w końcu wszystko straci, a jego kosztem ktoś inny się wzbogaci. Ktoś inny się wzbogaci kosztem pazerniaka. Tak musi być, bo kolej rzeczy jest taka. Zachłanność rujnuje, zmienia bogacza w biedaka. Dobrego chłopaka w meliarze, czasem tak się zdarza. Bo widzisz, nie wszyscy czają, że nie najważniejsze jest to, ile zarabiają. Są wciąż więcej, bez względu na to, ile mają. Może gdy stracą wszystko, w końcu się opamiętają. Może wtedy skumają, że nie hajt jest najważniejszy, że wcale nie jest gorszy, ten co jest biedniejszy. Widzisz, wiecie, tu też mówi, nie wywyższa się, bo w końcu przyjdzie dzień, że ktoś poniżej cię. Może wtedy zrozumiesz, że to nie żarty. Szelest cię zniszczy, jeśli jesteś uparty. Zapomniesz o ziomkach, opuszczą cię farty i stracisz wszystko, jakbyś grał w trzy karty. Bo najmniej mają harty, bazeny na flotę. Za dużo pieniędzy może zmieszać się z błotem. Za dużo pieniędzy może stać się kłopotem. Nie jeden bogaty dzieciak wyrósł na idiotę, który wiedzie życie złotem, myśląc tylko o sobie. Przyjdzie taki dzień, życie też mu dokopie. Zakręci jak konopie, konopią jestem wierny. Nigdy nie wzbogaci się ten, to jest pazerny. Nie wzbogaci się ten, kto jest pazerny. Forsa służy tylko ludziom charakternym. Nigdy nie wzbogaci się ten, co chce za dużo. Właśnie takim ludziom pieniądze nie służą. Pieniądz, który długo leży, swoją wartość traci. Musisz nim obracać, żeby się wzbogacić. Lecz pamiętaj, za pazerność się drogo płaci. Lepiej bogactwo stracić niż przyjaciół wszystkich. Bo bez pomocy bliskich sam działasz niewiele. Żadna suma nie pomoże, gdy odejdą przyjaciele i zostawią ciebie. Tak jak ty idź pod siebie, biją topór wojenny, którego nikt nie pogrzebie. Nie będzie jak w niebie. Ty sam zostaniesz, kim się wtedy staniesz i czego sam dokonasz. Napotkasz w życiu ludzi, których nigdy nie pokonasz. Opamiętaj się, bo sam o tym się przekonasz. Sam na sobie wyrok wykonasz, bo być pazerniakiem, a nie normalnym chłopakiem się nie opłaca. Czasem przez hajs przyjaciół się zatraca. Nieraz jest inaczej i karta się odwraca. Za pazerność się przepłaca. Ty możesz stracić wszystko, on może zdobyć wiele. Największym skarbem są przyjaciele. Są przyjaciele. Nie być pazerny, chciwości nie być wielu. To jedno przykazanie, to jest jego przestrzeganie. I kupę z tobą stanie i zdobędziesz zaufanie. I to co masz przy tobie na zawsze zostanie. Chciwy zawsze dwa razy straci, pazerny już się wzbogaci. Jeszcze więcej chce, bo jemu wciąż mało. Pójdzie drugi raz i weźmie co zostało. Nieraz stracić wszystko się musiało, lecz drugi raz tam się nie wracało. Bo szczypał się miało, a niektórym od hajców w głowach się poprzewracało. Zarabianie i życiową obsesją się stało. Wielu tą drogę wybrało, wielu się przejechało na tym. Jednak nie stał się ten, co chciał być bogaty. Wpisali go na straty, potem został bez kasy. Nie dba o siebie tylko ten, co nie ma klasy. Wielki fart życia nie przychodzi na dwa razy. Wokół chciwości obrazy, w ulicznym safari mały browar i blanty. Nie kawior i Campari, 306 nie Ferrari. Bogacą się wychwali, ci którzy wierzy w siebie nigdy nie przestali. Forsa w głowie przewraca, to przestroga dla ziomali. Żeby nie zwariowali, żeby nie stali się chciwi. W pogoni za bogactwem, zbyt nadgorili. Bo pieniądz nie uszczęśliwi cię, gdy ziomków stracisz. A za bycie zachłanym taką cenę zapłacisz. Cenę zapłacisz, kurwa.